Head televaatajad! Tublisid Eestimaa inimesi, elupäästjad ja külasädameid võib leida nii linnades kui ka pisemateski küladest. Kui sulle on silma jäänud mõni selline inimene, keda kõik võiksid tunda ja tunnustada, anna temast TV3 uudistele teada. Sinu poolt märgatud inimene võib saada esile tõstetud Eesti muhkuse auhinna kaalal, mis sellel aastal jõuab televaatajateni 5. korda. Tunnusta inimest, kes on tunnustust väärt. Tublisid inimesi tunnustab Elion.